Dzisiaj jest sobota. Ja wczoraj byłam u fryzjera, obcięłam włosy i szczerze mówiąc pasuje mi taka długość. Jeszcze się zastanawiałam, żeby sobie zrobić bardziej krótko, ale wtedy nie zrobiłabym kitka, co nie jest do końca dobre, ponieważ no ja w pracy jednak lubię mieć wygodę, a mam pracę fizyczną. No i teraz tego nie widać, bo wstałam i spałam i mi się włosy jednak potargały. No ale mam taką krótszą fryzurę i jest jak najbardziej okej dla mnie. No. Więc stałam sobie, Krzysiu sobie słucha muzyki. No, a ja się będę wybierać do salonu optycznego, ponieważ wybrałam sobie okulary, no i będę też badała wzrok, bo zmienię sobie oprawki i szkła. No, więc tak rozpoczynam dzień. Oczywiście jestem już po śniadaniu, tylko idę się ogarnąć. No, więc jestem po badaniu wzroku i okazało się, że nie pogorszyła mi się wada, więc jest to dobra wiadomość. Ponieważ jak rok temu robiłam sobie badania i wtedy to było, nie pamiętam czy w kwietniu, czy w marcu, no ale miałam tam z 30, no po 30, tak, no mam 31 aktualnie. No i wtedy miałam 30 lat, no zakupiłam wtedy te aktualne okulary. No i wada wzroku z 1,25 pogorszyła się na 1,50, co no nie było fajne. A dziś pan mi powiedział, że wada wzroku niby się zmienia do 25 roku życia, więc nie wiem, może jestem jakimś ewenementem w tej kwestii. No, ale to jest dobra informacja, no także oprawki wybrane, będą robione szkła. No i muszę z tydzień poczekać na te okulary, więc za tydzień je odbiorę. No i cena nie była aż taka wysoka, jak się spodziewałam, bo myślałam, że zapłacę zdecydowanie więcej. To jeszcze miałam jakiś rabat, więc to jest bardzo, bardzo fajne. No i też mam astygmatyzm. W tym mam normalnie, a w tym mam ten astygmatyzm, więc te szkła jedno musi być zrobione troszkę inaczej niż drugie. No i tak sytuacja wygląda, no ale trudno, trzeba z tym żyć. I nie zamierzam nosić soczewek. Może kiedyś mi się odwiedzi, ale aktualnie nie mam ochoty nosić soczewek, nie mam ochoty zakładać ich i tutaj jakoś inwestować w kupowanie płynów. Wiem, że może to jest zdecydowanie wygodniejsza opcja, ale jakoś, no nie wiem, nie mam ochoty, przyzwyczaiłam się po prostu do okularów, że taki mam wygląd, w sensie taki mam po prostu image i jakoś tak sobie żyję z tymi okularami. A pamiętam, że jak byłam w gimnazjum, tak, ja zaczęłam nosić ogólnie okulary w gimnazjum i bardzo nie lubiłam okularów, bo niestety wiadomo, jak to rodzice niektórzy kupują. Moi opiekunowie kupili po prostu okulary, które no, nie podobały mi się, ale były najtańsze, więc była taka po prostu zasada, o najtańsze bierzemy, masz nosić. No i co ja robiłam? Siedziałam na lekcji. Jak nie widziałam, co jest napisane na tablicy, po prostu zakładałam okulary na te kilka minut, żeby zapisać i ściągałam je z powrotem. I pamiętam, że większość gimnazjum nie nosiłam tych okularów cały czas na nosie, tylko po prostu do patrzenia na tablicę. I potem po technikum, jak skończyłam szkołę, no zaczęłam to swoje dorosłe życie, to pamiętam, że z rok nie nosiłam w ogóle okularów. Byłam tak zrażona do tego, że miałam brzydkie okulary, nie czułam się w nich dobrze i po prostu no, ich nie nosiłam. No a potem jak stwierdziłam, dobra, zarabiam własne pieniądze, mam hajs, no to mogę iść kupić sobie jakieś takie okulary, które mi się podobają. No i wtedy kupiłam sobie takie oprawki, jakie mi pasowały. No ale niestety wada wzroku nie była na dobrym poziomie. Więc czasami lepiej jest po prostu machnąć ręką, no i dla dobra zdrowia już nosić te okulary. No ale wiadomo, wiek nastoletni to jest taki wiek, że no chcemy wyglądać ładnie i to jest normalne, w sumie w każdym wieku chce człowiek wyglądać ładnie, czuć się atrakcyjnie. No i ja też siebie nawet rozumiem z tamtego okresu. No. Zresztą nieraz słyszałam od niektórych osób, że lepiej ci bez okularów. No, co nie zmienia tego, że i tak je będę nosić.
who cares? To mi ma być dobrze, a nie tam komuś. No ale to generalnie wszyscy wiedzą, aczkolwiek nie wszyscy to stosują, żeby żyć w zgodzie ze sobą, a nie patrzeć tylko na opinie innych ludzi. No, a teraz wybrałam sobie takie oprawki, jakie mi bardzo odpowiadają, bo są cienkie, a mi zależało, żeby właśnie nie były takie grube jak te aktualne, ponieważ te aktualne, no one są bardzo ciemne. Ja jestem bladziutka, a chciałabym jednak, żeby było widać tą moją twarz i żeby było też widać moje oczy. Więc no, zdrowie jest ważne, ale też chcę się dobrze czuć w tych okularach. No i też nie jestem w stanie nagrywać tylu filmików i też montować wielu rzeczy, bo po prostu chodzę do pracy i nie jestem jakimś tam mega znanym influencerem, tak jak ci, którzy no, są popularni i wtedy no, nie muszą chodzić do tej pracy, bo zarabiają w inny sposób, tak? No i ich na pewno dzień wygląda inaczej niż mój, bo u mnie jest wszystko zrobione tak zaplanowane pod to, żebym ja była na tą 15 w pracy. Wiadomo, też ugotować, posprzątać i tak dalej. Mam partnera. Więc te dodawanie filmików z tą regularnością u mnie różnie bywa. Bo samo montowanie też zajmuje sporo czasu. Szczególnie myślę, że wiedzą to osoby, które nagrywają regularnie. I tak, nie jestem żadną super influencerką. I nie wiem, czy będę. Ja po prostu traktuję ten kanał jako takie moje hobby, zainteresowania. No i też chodzę ogólnie do tego klubu sportowego. I podoba mi się, bo wypróbowałam tam kilka takich grupowych zajęć i zdecydowałam się na fitball. Tam jest taka bardzo fajna prowadząca dziewczyna. I zdecydowałam się również na body balance. Body balance to jest takie ciekawe dla mnie odkrycie, ponieważ no, ja ćwiczę jogę w domu z YouTube'em, a body balance to jest takie połączenie pilatesu, jogi i tai chi, więc to jest fajne, ale daje też wycisk. Daje wycisk no, i fajnie relaksuje. Ogólnie też zauważyłam, że kładę czasami zbyt duży nacisk na siebie, dużo od siebie wymagam i chcę być jakaś wielofunkcyjna, że muszę tyle rzeczy zrobić, bo inni tak robią. I to nie jest dobre myślenie, ale czasami no czasami tak robię, że niepotrzebnie się porównuję, że skoro ktoś tam robi tyle rzeczy, to ja też mogę, a też kurde, wiadomo, że jesteśmy różni i nie każdy musi mieć 5000 zajęć. Ja też lubię tam sobie 2 razy w tygodniu pójść do klubu sportowego, potem jeszcze coś tam zrobić, ale nie czuję potrzeby, żeby od poniedziałku do piątku napierdzielać od rana do wieczora, być cały czas na chodzie jak taki chomik w kołowrotku. Jeżeli ktoś to lubi, ok, ale ja zauważyłam, że ja potrzebuję odpoczynku. I teraz wiem, osoby, które mają dzieci, powiedzą mi, że co ty zrobisz, jak będziesz miała dzieci? Nie mam dzieci i nie mam potem mieć dzieci. Więc to jest pierwsza rzecz. I teraz mogę niektórych zaskoczyć, no ale trudno. Taka jest moja decyzja, ja lubię mieć czas dla siebie, dla mojego partnera i też jest wiele innych czynników, dla których nie chcę mieć dzieci. Może kiedyś nagram o tym oddzielny filmik. Zobaczę. No ale taką mam opinię, takie mam podejście do tego tematu. No, ja właśnie się ogarnęłam. Po obiedzie jestem mega obiedzona i idziemy z Krzysiem na kręgle na godzinkę, bo nigdy w sumie tutaj w Lejsztad na kręglach nie byłam. Także jestem ciekawa.
Siemanko, witam Was w ten niedzielny poranek. Dzisiaj u nas trochę leniwy, dlatego że Krzysio idzie na popołudniową zmianę do pracy. No i on poczuł takiego chilla, poszedł wstawić pranie. No i co? Stwierdził, że to jest taki artystyczny motyw, to co zrobił. I za chwilę Wam to pokażę. Oczywiście muzyka jest w tle. Ja mam czasami rady taki problem z wysłowieniem się. No ale okej. Jest fajny początek dnia, bo jest słoneczko, a ja jestem akurat taką osobą, która okres jesienno-zimowy nie znosi zbyt dobrze, bo ja lubię słońce i ja ogólnie bardzo lubię wiosnę. Uwielbiam wiosnę, bo jest wtedy tak optymalnie, jest nie za ciepło, nie za gorąco. No, ale jak na to, że jest dzisiaj 30 października, to pogoda jest naprawdę fajna i ja na pewno z tego skorzystam dzisiaj. Tak, mam taki plan. No need to look back, this too shall pass. I want you to stay around. I tried so hard to see what holds. Hejo! Komu to uciekłeś, pieszczoszku, co? Nie masz obroży. No, wróciłam z wycieczki rowerowej i była wieczorem, tak, wybrałam się wieczorem na wycieczkę rowerową, no bo za dnia jednak okazało się, że tu trzeba coś posprzątać, tu jeszcze coś zrobić i niestety mój plan nie wypalił. No ale jutro, ja nawet jak jadę sobie przykładowo na fitball, bo jutro akurat mam zajęcia fitballu na 10:15, nawet jak sobie pojadę kawałek tym rowerkiem na zajęcia, to ja lubię, ja się cieszę, że widzę jednak no, kawałek parku, że po prostu wyszłam, chociaż zależy od pogody, ale no zawsze się cieszę, jak tam wyjdę z domu i tak ciągle się nie kiszę w tej chałupie, bo tak ciągle praca dom, to też nie jest fajne. Aczkolwiek jak jest zima i jest tutaj jednak bardzo zimno, no to człowiek jest skazany na ten dom i nie chce się za bardzo wychodzić. I jak jest jednak te -1, chociaż tutaj -1 w Holandii się nieczęsto zdarza, ale no w Polsce na przykład jak było -15 i kiedyś siedziałam pół roku w Polsce, to pamiętam, że dla mnie -15 to była tragedia wyjść na 20 minut na dwór, bo ja byłam mega zmarznięta, bo ja byłam przyzwyczajona, że przez 3 lata siedziałam w Holandii i te temperatury w zimie były dość lekkie. Po prostu porównując Polskę a Holandię, no to w Polsce te zimy są zdecydowanie mroźniejsze. Ze śniegiem to już tam różnie bywa. Nie mieszkam aktualnie w Polsce, więc nie wiem, bo od czerwca 2021 jestem znowu w Holandii. No i tak to wygląda. No i przyszedł też do mnie kotek. Byłam zaskoczona, bo ja zwykle jak tutaj koty widzę, to one tak podchodzą, dadzą się pogłaskać. No i to zawsze tak fajnie, jak przyjdzie zwierzak. Ja lubię akurat zwierzęta, aczkolwiek nie mamy, no bo właściciel się nie zgadza. My wynajmujemy mieszkanie, więc no właściciel się po prostu nie zgodził, ta firma maklerska się nie zgodziła na zwierzęta. A po drugie, my też bywamy często poza domem, jak jest ciepło, to lubimy sobie robić wycieczki weekendowe. I jakby był zwierzak, no to nie wiem, czy by to wyszło, ponieważ nie mamy tak za bardzo też tutaj nikogo w pobliżu, kto by mógł nam się zająć tym zwierzakiem. A też myślę, że jeżeli oddaje się komuś zwierzę, to
no powinna to być jednak osoba zaufana, która nie skrzywdzi tego zwierzaka. No trochę podobnie jak z dziećmi, nie? Aczkolwiek nie mam dzieci w sumie, dobra, nie będę mówić, ale no ja pamiętam, jak ja kiedyś mieszkałam z opiekunami, no to mieliśmy zwierzaki, były szczekoty, 3 psy, więc miałam do czynienia ze zwierzętami. To nie jest tak, że chciałabym zwierzaczka, nigdy nie miałam, bo miałam zwierzęta. Potem jak mieszkałam już sama, jak byłam dorosła w Toruniu, no to miałam kota. Miałam też kiedyś koszatniczki. No ale no mówię, ja podchodzę do zwierząt tak, że zwierzę to jest duża odpowiedzialność i to nie można sobie tak po prostu wziąć, a potem wyrzucić albo oddać do schroniska. To jest istota, która ma uczucia i ja tak do tego podchodzę. To jest po prostu odpowiedzialność. I naprawdę powinno się 3 razy zastanowić albo i więcej razy, jeżeli chcemy wziąć zwierzę, bo zwierzę to nie zabawka. No i też październik jest miesiącem, w którym my mamy rocznicę z Krzysiem. Ja jestem zadowolona, mamy wynajęte mieszkanie, mieszkamy razem i też pamiętam, że to on wtedy wszedł z tą inicjatywą zamieszkania razem, bo my ogólnie mieszkaliśmy na hotelu pracowniczym najpierw. Więc mieszkaliśmy najpierw na pokoju. Także mieliśmy te gorsze warunki, naprawdę mieliśmy taki mały pokoik 5x5, tylko dla siebie, w sensie dla siebie, tylko. Wiecie, źle to ujęłam. Ja mam czasami problem ze wysławianiem się, bo po prostu prędzej mówię niż myślę. O. I no mieliśmy po prostu pokoik taki malutki dla naszej dwójki i naprawdę dla nas luksusem. My marzyliśmy o tym, żeby po prostu mieć mieszkanie, naprawdę. Marzyliśmy o tym. Przykładowo Krzysio ma ranną zmianę, wraca z pracy, idzie sobie do sypialni, w sensie nie wraca z pracy. Krzysio ma ranną zmianę. Ja na przykład wracam o 20, po 23 kończę pracę. 23 około 20-30 jestem w domu. On sobie śpi w sypialni, zamknięte są drzwi, ja sobie siedzę tutaj w salonie i po prostu coś robię. I to jest chociażby taka naprawdę wygoda. To jest niby wygoda, ale to jest rzecz taka podstawowa, o której no po prostu myśleliśmy i naprawdę się z tego cieszymy. Wiadomo, że zawsze może być lepiej, jeżeli chodzi o warunki mieszkaniowe, ale cieszymy się tym, co mamy aktualnie. No i minął nam rok i też ja ogólnie, jeżeli chodzi o mnie, to też nie mam łatwego charakteru. W pracy ogólnie jestem spokojna, no bo przychodzę do pracy, mam zrobić, co mam zrobić, tam sobie z kimś pogadam i tak dalej, ale też niekoniecznie z każdym rozmawiam na jakieś tam prywatne tematy. I uciekła mi myśl. Ja też mam, tak jak mówiłam, mam ten taki niełatwy charakter ze względu na moją przeszłość, na moje niełatwe dzieciństwo i ja się nad sobą nie użalam, po prostu stwierdzam tam pewne fakty. I też jestem po 2 toksycznych związkach, gdzie była zdrada i przemoc psychiczna. I to na pewno bardzo wpływa na człowieka. Na każdego może wpłynąć inaczej. Ktoś jest bardziej mocny, ma silniejszy charakter, spłynie to po nim, albo nie wiem, inaczej po prostu zareaguje. A ja jestem taka wrażliwa i przez to też nabrałam trochę innego podejścia do ludzi i do mężczyzn. I pamiętam, że u mnie trzeba było zapracować na zaufanie, bo ja byłam taka bardzo uprzedzona, tak. Nie powinno się tak robić, wiem, że się tak nie powinno robić, ale no, człowiek po pewnych doświadczeniach no, ma czasami jakieś takie nawyki, zachowania. I wiem, że to nie jest dobre, a czasami to jest silniejsze od niego. No. O ile wiecie, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, więc taką mam rozkminę. No i też to, że mogę być sobą. W takim sensie, że ktoś akceptuje to, że mam wady, zalety. Oczywiście jakieś tam wady, które są irytujące na tej, ja też je koryguję, żeby
nie było to uciążliwe dla partnera, ale chodzi mi o takie bycie po prostu sobą, że ja lubię jakieś tam swoje, mam dziecinne zachowania, czy jakieś swoje seriale, muzykę, która jest w ogóle nie w stylu mojego Krzysia. On na przykład lubi heavy metal i takie po prostu inne klimaty, bardziej mocne brzmienia i to jest okej, i ja też tak to akceptuję. I mamy też no, podejście do wielu innych kwestii, jeżeli chodzi o co na przykład. Kurde, teraz tak mi trudno wymienić. Ale chodzi mi o to, że jesteśmy różni, ale to akceptujemy i też nie staramy się siebie zmieniać na siłę, że nie rozumiem trochę takiego podejścia kobiet. W ogóle co to ma znaczyć, taki tekst na zasadzie faceta trzeba sobie wychować. Sorry, ale ja się z tym nie zgadzam. To tak jakby facet powiedział, kobietę trzeba sobie wychować, do garów kobieto, no do garów. Nie, nope. Każdy ma prawo po prostu być w jakimś stopniu sobą, jeżeli nie krzywdzi swojego partnera. I kurde, jak można mówić, że wychować? Wychować to można ewentualnie na przykład zwierzę, tak? Może się jakoś tam wytresować. A facet to jest facet. On jest odrębną osobą. I jeżeli się za bardzo go naciska i za bardzo chce się go zmienić, to jak facet zna swoją wartość i jest silny, to po prostu odejdzie od nas i tyle. Dobra, bo teraz zaczęłam w ogóle gadkę jakąś pseudo-psychologiczno-związkową. A nie o to mi chodziło. Właśnie to jest tak u mnie, że czasami z jednego tematu skaczę na drugi, zamiast trzymać się no, stricte jednej ścieżki. No i my też jako para też dużo rozmawiamy i komunikujemy się. No i co jeszcze tak mogę powiedzieć? No jest wiele takich różnych rzeczy, nie będę tutaj się rozwodzić. Ale na pewno no, zdecydowanie Krzysia kocham i myślę, że to jest właśnie ważne, ta komunikacja, zrozumienie, też rozumienie tego, że partner jest inną osobą i ma prawo do swojej przestrzeni, do swoich zainteresowań i że razem możemy tworzyć fajny team. Tak to ujmę, tak wiecie, coachowo, filmowo i tak dalej. No i byliśmy wczoraj z Krzysiem na kręglach. Mi się bardzo podobało, jemu też. No i on też bardzo lubi bilard. Ja nie jestem zbyt wielką fanką, aczkolwiek rozmawialiśmy, no i on tam mówił, że możemy się wybrać niedługo i on mnie podszkoli, żebym bardziej załapała może jak tam uderzać te bile i tak dalej i się podszkoliła, więc może zmienię zdanie i tam polubię trochę ten bilard,